Aj vás sa nejakomu slavce vyšpíni. Vylízali ste mu kokot vyprkaj. Poďme vidieť na takvá máte. Sa bavíš, čo bežil. Došla presuje. Pomatku. Poďme vidieť. Ani na spolu. No, aha. Čoveče, vy ste pramoši. Nebo by ja pravostnou veselého ste. Tak, ja nežil, že je to ešte roste. Ale má to čo potvrdí, jako. Jdem práce tam. No, zatím to vole. No neví, jako, nebo co, jako tak to, ale... Ty ti blbečku jde. Jak by to pičo kundo? Tu byrou, vole. Pojď to vyzkoušet, pojď víte. Tak to bylo. Aj, na, Tak vyťu musíš, vyťu. Tak to musím sprčet.